Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны амҵәышәымпыл 100 шықәса ахыҵит, агәырӷьаратә еилатәара далахәын Аслан Бжьаниа. Џьгьарда ақыҭаҿы аусура иалагеит ҿыц иргылоу афельдшертә пункт. Москва имҩаԥысит зылшара ԥку аҿар рыбжьара азанааҭ дырратә ҟазаразы амилаҭ чемпионат, ҳҿар аихьӡарақәа аадырԥшит. Аԥснытәи амҵәышәымпыл еиҿкаауижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара ихы алаирхәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Асасцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи, Донецктәи, Лугансктәи, Ҟрымтәи ареспубликақәеи, Краснодартәи, Ростовтәи, Волгоградтәи аобластқәеи Ҟарачы-Черкесстәи рҟынтә аделегациақәа. Иазгәаҭатәуп амҵәышәымпыл еиҿкаауижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь дахьиз ақыҭа Џьгьарда ишыҟаҵаз амҵәышәымпыл асырҭа адәы. Аҟәа имҩаԥысыз агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Поздравляю вас со столетием абхазского баскетбола. Это большое важное событие для игроков, тренеров, болельщиков и всего отечественного спорта. Отрадно, что по прошествии десятилетий в нашей стране сумели сохранить историю этого престижного вида спорта и продолжаются победные традиции, заложенные истинными подвижниками, нашими прославленными спортсменами и тренерами. Второй президент Республики Абхазия Сергей Васильевич Багапш, при котором независимость абхазского государства была признана Российской Федерацией, с детства занимался баскетболом. Был капитаном сборной Абхазии на Спартакиаде народов Советского Союза. Как успешный спортсмен, Сергей Васильевич знал, как важно развитие спорта в воспитании молодёжи в молодом независимом государстве. И после Отечественной войны народа Абхазии, возглавив Федерацию баскетбола республики, делал всё, чтобы баскетбол в нашей стране продолжал жить и развиваться. Ареспублика аграртә сектор арҿиара апрограмма анагӡараҿы ақыҭанхамҩа институт аусура азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаби аинститут адиректор Лиосик Аибеи. Аинститут адиректор аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит напхгара ззиуа аҵараиурҭа 30 шықәса ахыҵреи Аҟәатәи ақыҭанхамҩатә станциа 130 шықәса ахыҵреи инарымаданы жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа шымҩаԥгахо ҳазҭоу амза 14-и 15-и рзы. Уи ашҟа ааԥхьара рыҭоуп Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа анапхгареи аҭҵаарадырратә центрқәа рхаҭарнакцәеи аҵарауааи. Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рызҵаарақәа ирызкны Женева имҩаԥысит 62-тәи жәларбжьаратәи аиԥылара. Уи иалахәын Аԥсны, Қырҭтәыла, Урыстәыла, Америка, Аахыҵ Уаԥстәыла рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы аҵхынтәаҩцәас иҟан ООН-и ОБСЕ-и, Европатәи Адгылеи рхаҭарнакцәа. Аделегациақәа ирылахәыз зегьы иазгәарҭеит аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәаланы ишыҟоу. Анаҩстәи Женеватәи аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭало ашықәс актәи азыбжазы. Џьгьарда ақыҭаҿы аусура иалагеит ҿыц иргылоу афельдшертә пункт. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 2 миллионк инареиҳаны аԥара. Шьҭарнахыс ақыҭа ауааԥсыра ироуеит алшара бжеиҳан рқыҭа иалымҵыкәа амедицинатә цхыраара роуразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ҟалаанӡа Џьгьарда ақыҭаҿы аус ауан ахәышәтәырҭа. Араҟа 15-ҩык рҿынӡа ачымазцәа шьҭаҵаны ирхәышәтәыртә еиԥш алшара ыҟан. Аибашьра аан ахәышәтәырҭа ааха иоуит, уи нахыс ухы иаурхәартә иҟамлеит. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа ацхыраара зҭахыз абри аамҭа зегьы уахгьы-ҽынгьы аҩны ирыдыркылон. Арахь ааира злымшоз рыҩныҟа ирызнеиуан. Афельдшертә пункт аргыларазы ақыҭа иалҵыз ацхыраара ҟарҵеит, иҟаҵан аԥхьатәи ашьаҿа. Аамҭа акыр цазаргьы, аҳәынҭқарра ацхыраарала иалыршахеит апункт ҿыц аргылара. Аибашьраан даара акыр аџьабаа збахьаз ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара уадаҩын азын, ҿыц ирыбганы ихацдыркит Даур Қәырқәлиа, нас Сергеи Багаԥшь иҷкәын Зураб ицхыраарала иҟаиҵаз аусмҩаԥгатәқәа даара ирацәоуп, иара убас Ҭенгиз Гырџьын, ақыҭа анхаҩцәа еидгыланы ирацәоуп иҳазыҟарҵаз аусқәа. Анаҩс, ҳхала ҳшаҿыз аниба, ҳдепутат Гәаланӡиа ареспублика аҟынтәи ҩ-миллионки бжаки рҟынӡа афинанстә цхыраара ҳарҭартә еиԥш, иахьа уажәраанӡа иахьынӡааихьоу жәбоит, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы мҩаԥган рыцхыраарала, аҳәынҭқар ицхыраарала. Иахьагьы, нас, иара ихаҭа ҳдепутат дҳадҵаалоит, иагу иабзоу ихатә харџьгьы ҳадиҵахьеит даара ирацәаны. Ақыҭа ахадареи ауааԥсыра иқәынхо ақыҭеи рыхьӡала ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҳәынҭқарра аиҳабыра. Араҟа иҟоуп фуадак, адкыларҭа, апедиатриа, аинфекциатә ҟәша, ахаԥыц ҟаҵарҭа уҳәа. Аҳақьымцәа ирҳәоит макьана ирыгу шыҟоу, аха ацхыраара роуп ҳәа ишгәыӷуа. Ҳара ҳзы ихадоу ианаамҭоу ацхыраара аҟаҵара, ахьаа ахҽра ауп, рҳәоит афельдшертә пункт аҿы аус зуа. Дара иазгәарҭоит уахгьы-ҽынгьы аус шыруа. Ҳара ҳамч зықәхо зегь ҟаҳҵоит, ҳамч зқәымхо ак ҟалар, ахәышәтәырҭақәа рахь иҳашьҭуеит, рҳәоит дара. Уажәраанӡа сара аҩны исыдыскылон, 30 шықәса раахижьҭеи актәи апомощь, гәыр ҟаҵароума, капельницоума, џьара ацара вызов анҳауоума, иҳалшо ала, Очамчыра араион аҟынтәигьы иҳацхраауеит, ахәшәқәа ҳарҭоит, иҳагу рацәоуп, аха иҳарҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит, уаа ҳадаҳкылартә еиԥш, актәи апомощь рзыҟаҳҵартә еиԥш, аӡәы ишьҭахь даҳмыргьежьыц, уахынлоума, ҽынлоума, иҳалшо ҟаҳҵоит, сҩызеи сареи ҳаидгыланы ус еицаҳуеит. Ҳа ҳан дҟалоит, зубной техник Амиџьба, даалоит, дцалоит, ақыҭа дацхраауеит, уи даара ихадоу усуп, абыргцәа зцаӡом, рхаԥыц рыхьма, иҵыхтәума, абас ацхыраара уигьы ҟалоит ақыҭа аҟны. Асида Амиџьба илҳәоит иахьазы ауадақәа иҩнадыргыло медицинатә маругақәа зегьы хаҭәааны ишрымам, аха иҟалап ҳәа ишгәыӷуа. Ҳагу рацәоуп, атахтақәа ҳамаӡам, ауаҩы дықәырианы акапельница ахьыҟалҵо, аҟәардәқәа ҳамаӡам, детски ани ахәҭақәоу, абас игылоу астол хәыҷқәа реиԥш иҟоу, ақәшәк ахьықәуҵо уи ҳамам, астол дызхатәоу ыҟам, ахолодильник қәшәк ахьҭаҳҵо ҳамаӡам, аха иҳарҳәеит, обещание ҳарҭеит, иаҳшәыцхраауеит ҳәа. Абас ала Џьгьарда ақыҭа анхацәа уажәшьҭарнахыс ирымоуп алшара, рқыҭа иалымҵӡакәа рхьаа ахҽразы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы Москва ихыркәшахеит аҿар аинвалидцәа рыбжьара азанааҭ дырратә ҟазаразы амилаҭ чемпионат. Уи иалахәын ҳреспублика ахаҭарнакцәагьы. Дара аробототехника, афотоҭыхра, афымца монтаж ирызкыз аицлабрақәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргара рылшеит. Урҭ идикылеит Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа. Аиааира згаз дрыдныҳәало иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы ацхыраара шрыҭаху. Даараӡа ҳаигәырӷьеит ҳкоманда абас еиԥш ибзиаӡаны рхы ахьаадырԥшыз. Шәыдысныҳәалар сҭахуп, аҭаацәа аԥхьа шәнаргыланы, изааӡаз арҵаҩцәа, иазыҟазҵаз. Ари ҳазы ԥышәа ҿыцуп, шәара раԥхьаӡа акәны командаҵас Аԥсны ахьӡ ала шәықәгылон Абилимпикс захьӡу аицлабраҿы. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа шәалахәын, аробототехника уҳәа, фотосахьа уҳәа, електромонтаж, флористика. Убыс еиуеиԥшым ахырхарҭақәа шәахьалахәыз даараӡа ҳгәаԥхоит. Иҵегь иацышәҵар сҭахуп. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, аха раԥхьатәи ақәҿиара, раԥхьатәи аиааира ҽааны иҵегьы иаажәгар сҭахуп. Иҵегь абри аҩыза амедальқәа, ахьтәы медаль макьана иҳамаӡам, уаагьы аԥхьаҟа уи аҩыза аиааира дуқәа ҳазыԥшуп. Иахьазы даара лҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажурналист, Аԥсуа радио аредактор хада Гари Дбар диижьҭеи 65 шықәса ҵуеит. Иԥсҭазаара далҵит 53 шықәса дшырҭагылаз. Иара акымкәа-ҩбамкәа адырраҭарақәа авторс дрыман, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра даветеранын. Ажурналист игәалашәара иазкуп Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Гари Дарафеи-иԥа Дбар Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра Аԥсуа радио аредакциаҿы акорреспондентс аусура даналагоз, 22 шықәса ихыҵуан. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны аҵара шиҵоз, Қарҭтәи ауниверситет ашҟа диасуеит. Убри ашьҭахьоуп афилолог ажурналистика амҩа данықәла. Арадио аҟны зны редактор еиҳабыс аус иуан. Анаҩс, 2005 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа, иԥсҭазаара далҵаанӡа аредактор хадас дыҟан. Иусура инаваргылан, акыр азҿлымҳара азыҟаиҵон ажурналистцәа ҿарацәа реиҵааӡара азҵаара. Абри Аԥсуа радиоахь исымоу агәыбылра, абзиабара иара ибзоуроуп ҳәа сгәы иаанагоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Избанзар, убас еиԥш сидикылеит раԥхьаӡа акәын абрахь аусура санааи, агәыбылра соуит даараӡа, ара аколлектив даараӡа ибзиан, иара убас еиԥш даҳзаҟаны ихәыҷқәа ҳакәызшәа. Убас дҳацәажәон, Ҷыҷараа ҳәа акәын дышҳашьҭаз. Иҟалалон нас агхақәа ҳахьыргьы, нас иҟамло акагьы ыҟаӡам аусураҿы, аха убригь узнагашьа дақәшәон, ахаан дгәамҵӡомызт, даараӡа дуаҩ қьиан, иахьа уи даара акырӡа дҳагуп, еснагь игәалашәара ҳара ҳгәаҿы иҟоуп иԥхаӡа. 25 шықәса инарыцны Аԥсуа радио аредакциаҿы амҩаԥгаҩыс, аредакторс аус зуа Мадина Ҳагԥҳа Гари Дбар инапхгаралоуп ауниверситет даналга ашьҭахь аусура дшалагаз. 2000 шықәса азыҳәан аусура ҳанааи, абас шықәсык аҟара ҵхьан еиԥш, Аԥсуа радио аиҳабыс Гари Дорофеи-иԥа дҳарҭеит. Убри инаркны нас идунеи иԥсахаанӡа аус еицаауан. Иара акыр шықәса дҳаиҳабын, аха абри ҳҩызак, ҳақәлак еиԥш убас акәын зегьы дышҳзыҟаз. Гари Дбар аусура анаҩсгьы аиҩызараҿ, аицныҟәараҿы иҟазшьа бзиан. Еснагь иара иеиҵбыз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи дрыхылаԥшуан, ихшаз, мамзаргьы иҭынхацәа гәакьацәа реиԥш. Дахьыҟазаалакгьы, ҳахьыҟазаалакгьы, ԥсуа ҵас иақәнаго ҳарак ҳагхаргьы, убри ирԥшӡаны иҳаҳәаны ахымҩаԥгашьоума, зегь рыла, ишԥасҳәари, дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы ааӡан, дуаҩы хаан. Ахаан угәы уаиргаӡомызт, иҳәатәу ирԥшӡаны, ирхааны амҩа иаша ҳақәиҵон. Гари Дбари Аԥсуа радио абжьы арежиссиор Раиса Ажьиԥҳаи акыр шықәсқәа инеиԥынкылан аус еицырухьан. Лара ибзиаӡаны илгәалашәоит аус ицура шаҟа иманшәалаз. Убас иус бзианы идыруан, иаргьы уирманшәалон, ахаан дуқәгәамҵӡомызт. Акыр ус рацәаны еицаҳауеит, ҳәарада. Ани амонтаж аҟаҵараҿы, ариашарақәа рҿы еснагь апроблемақәа цәырҵуан, аха Гарик ус акала дҳазгәамҵуа, акы иҳәуа уаҩызар ҳәа иҳамбацыз, аҟазшьа бзиа иман. Гарик ауаҩра ду илан, алафҳәара илан, ачеиџьыка иман. Дахьурхозаалакгьы аколлектив аҿы еиҳабык, аредакторк иаҳасабала, ауаҩра ду ааирԥшуан, иҿаҳҵаауаз рацәан. Гари Дорофеи-иԥа Аԥсуа радио аҟны иусура анаҩсгьы авторс дрыман ателехәаԥшратә дырраҭарақәа рпроектқәа. Раԥхьатәи хьӡыс иаман «Ажәеиԥшьаа». Аоператор Ахра Акабеи иареи усҟантәи аамҭазы амшын аҵан иҟарҵоз аҭыхымҭақәа ателехәаԥшцәа иџьашьаны ирыдыркылон. Анаҩстәи апроект «Аӡыхь» анхацәа рыԥсҭазаара аанарԥшуан. Арҭ апроектқәа акыр анарха рыман. Убри анаҩсгьы Гари Дбар иҭихуан ашьха ԥсҭазаара иазкыз адырраҭарақәа. Урҭ зегьы рыхә ҳаракны иршьахьан ахәаԥшцәа. Гари Дорофеи-иԥа аибашьра аамҭа зегьы Аԥсуа радио напхгара азиуан, дырҭаауан ажәыларақәа ахьцоз аҭыԥқәа. Афилолог, ажурналист Гари Дбар Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ даԥсахахьан, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы адемократиеи аԥсуа ҳәынҭқарратә традициеи темала аиԥылара мҩаԥган. Уи иалахәын аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иаацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит аԥсуа ҭҵаарадырратә хеилак алахәылацәа рус ахьдырҿио аҭыԥ аинститут 100 шықәса ахыҵра дара рзы акыр шаҵанакуа. Уи аамҭа иалагӡаны абызшәеи акультуреи реихаҳараҿы аҵарауаа ирылшахьоу иҟарҵахьоу маҷӡам, иҳәеит иара. Ҳара ҳуаажәларратә шьақәгылашьаҿы иахьа аҵарауаҩ, иахьа акы збарҭоу, ҭызҵаауа, убри даламцәажәар, иалацәажәода? Ҳара ишьҭаҳамхыр. Аполитика аҟынтә даҽа знеишьақәак ыҟоуп, аха аҵарауаҩ аԥышәа змоу, ажәлар рбызшәеи ркультуреи рдоуҳаи ҭызҵаауа, иацы иҟаз, иахьа иҟоу аиԥшымзаарақәа рацәаӡаны ауаҩы ибо даныҟала, ус анакәха, иҭаҳҵааит мацара акәӡам, иахьатәи ҳашьақәгылашьа аҟынтә аԥсахрақәа ҭахны исыԥхьаӡоит. Убриоуп иахьа ҳара ҳзеиқәшәаз. Аҭоурыхтә ҵарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа иажәахә аҿы дазааҭгылеит анкьа аижәлантәқәа реизара иаҵаз аԥшӡара атәы, уи аныҟәгашьа аҭоурыхи аԥсуа жәлар реизара жәытәӡа ишыҟази, статусс иамази, ишымҩаԥысуази дрыхцәажәеит. Аижәлантә реизара мҩаԥигон ажәлантә рахьтә қәрала зегьы иреиҳабыз ауаҩы, амала зшьапы инанагоз, зхы цқьаз, зажәа цқьаз, нысмҩалагьы хьаҳәа-ԥаҳәа змамыз урҭ зегьы ҳхыбаҩ ҳәа изышьҭаз ахатәра. Аҩбатәи, ақыҭа еизара. Ианакәызаалакгьы, иахьакәызаалакгьы, аизара ҟалон аҳ иҩны азааигәара, аҳ ихатәы дгьыл аҿы, раҵлак, ҭәаҵлак, хьаҭаҵлак амца. Аизарагьы илаԥшуа аҟны иҟан аизарауааи иареи еимадан, аизара аазыртуазгьы иара иакәын, аҳ. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иахьанӡа амилаҭқәа реизыҟаз ажьақәа зеиԥшраз дахцәажәеит, агәыла-игәыла дышиацәажәоз, ауаа реицәажәара шымҩаԥысуаз, уҳәа есқьынагьы иеиҳабацәа, иабдуцәа уи азҵаара ибзиаӡан ишныҟәыргоз атәы иҳәеит. Аиҳаби аиҵби рҭыԥқәа рдыруан. Аиҳаб иаԥхьа аиҵбы диасӡомызт, иаԥхьагьы дцәажәаӡомызт, дҽыжәлозаргьы ишькылкны дҽыжәырҵон. Хәыҷык са сгәы иалоу, иахьа егьа ԥсуарамкәан, егьа ари амраҭашәарахьтәи амилаҭқәа, егьа цқьагьы иртәымкәа, абжьаракы ибжьаханы иҟоуп ԥыҭҩык ҳауаажәлар. Иоумажәу, ибзиаӡоу қьабзқәоуп. Дунеи ахьыршаз амилаҭқәа иҟоу зегьы иаарылаҳәҳәо иҟоуп. Ус иара ирҵаулан уахәаԥшуазар, абри ныҟәыргаларц сҭахуп сара. Есқьынагьы ҳа ҳаизарақәа рҿы абарҭ абыргцәа имҩаԥаҳго убриоуп. Адемократиеи аԥсуа ҳәынҭқарратә традициеи ирызкыз аиԥылара иалахәыз аҵарауаа ишьҭырхуаз атемақәа хырхарҭала еиԥшымызт, аха урҭ актуалра рымоуп ҳреспубликаҿы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳколлега Афина Жьиԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҿырԥшылатәи аҳауацәаакыра 20% ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Аҳауацәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара ҽынла 13 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 10 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылар алшоит, аҳауацәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара маҷк аҽаԥсахеит, ҽынла 13, уахынла 6 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 6 градуск ыҟоуп, аҳауацәаакыра 80% ыҟоуп, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 6 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 13, уахынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 14, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус, ацәқәырԥара аҳаракыра 20 сантиметр. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Макьаназы абри акәын ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.